Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 11 tarík Jun, 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerika UN or boitók Rohingyare modot goríbor. Bormar NUG toiyari Amerikanot foóñside de decóittare modot goríbor. Rohingyar bisaroré faibor activist dháiyor mocora. NLD dháiyor elan, Daw Aung San Suu Kyi sáñtire ziyólottún eri dibor mukabela. Bormar military Mogor dháiyor lorair aikkafor hálot. Arkan State or 11 wán cóoror iskuliya fuaindóre mana elóm cíkaibór toiyari. US President Donald Trump or hókumotor daittor hottún Bormar genocide de zulum háiye de héndilla Rohingyar fúañti hámica abas tulí modot gorí sóiyi bisar óre foonor modé Amerikaye UNGA modé hámica modot gorí saibó buliyó Amerikar hókumotor hottún elan goijjé de híyanor fúañti UNGA, United Nations General Assembly President de héndilla Bormar UN or nomainda Julie Bishop or hottún Bormar de Rohingyar mabolare hól gorí zaibolla de Bormar bútore héndilla kún hórabi zulum soledde híinore bon goríbolla buli Arkan State or modé asé de Rohingya de oinno zator uore de Bormar decóitta ókkolor uore héndilla hátiyar dóijjere dháiye de héndilla military council ókkolore yó mana goijjé de híyanor fúañti. Héndilla Arkan State or bútore telecommunication, internet wafes faibolla de, héndilla Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla de, héndilla Arkan State ore kobza gorí loi aiyé de zibá Mogor dháir loi yó hotáttara hoiyó na mumikka Rohingyar wafes dibolla buli Rohingya de Rakhaingya de héndilla Bormar hókumotor héndilla dhái ókkol beggín loi miliyóna ham gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar NUG r hókumotor president office or hotá hoiyá zimmadar Nebulettor hottún héndilla Bormar decóitta ókkol Amerikanor modé foóñiccá de musibotor hálotor modé asé de héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli international loi mili ham goríbor asé buliyó NUG r hókumotor hottún elan goijjé. Amerikanor modé Bormar decóitta ókkol becá-becí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mabolare hól goríbolla de héndilla Bormar bútore NUG r hottún meçer bútore héndilla bumor hámla zoriya luksan no fore de héndilla torika loina hospital diyan bañdíbolla toiyarit lodde híyanor fúañti héndilla iskuliya fuaindór uore bumor hámlattún basi faribólla buli héndilla becá-becí naingan tegar international loi miliyóna hospital de iskul bañdí zaibolla toiyarit loibó ar duniyaré yó zanaibó buliyó hoiyé. Héndilla hospital banadde óile military ye bum hámla gorí becá-becí manúic mori zargói de híyanor fúañti meçer bútore bañdíbolla buli toiyarit loibó buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arkan State or bútore duk fadde Rohingyar uore modot foóñsaibolla de Rohingyar uore óiye de genocide de kotole amor bisaroré de zulum goijjé de ítarare action loi fare de héndilla torika loina fañs zon loi mili online or uore mocora gorí zaibo buliyó Burmese Rohingya Organization BROUK or zimmadar Tonkin ottor hottún online or uore mocora goríbar asé buliyó hoiyé. Héndilla fañs zon loiyóna Rohingyar uore ICJ de, héndilla ICC de, Arkan State or bútore soledde zulumor uore becá-becí tahkikat gorí sóiyi bisaroré faibolla kucíc gorí zaibo de mocora goríbo de hítarar nam dóijje de éçe bútore legal advisor Gender Justice Atlantic Council or zimmadar Mrs Akila de héndilla Burmese Rohingya Organization or BROUK or zimmadar UK modé asé de Tonkin de héndilla ICJ de Gambia loiyóna héndilla mumikka Rohingyar uore óiye de genocide or lawyer Mr Suleiman de héndilla zibá Chairman Advisory Board Progressive Voice or zimmadar Mrs Kim Oma de héndilla Bormar UN or nomainda Argentina lawyer Mrs Thomas ottor hottúno mili ham gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Bureau Report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Zalem Military Council or dái Min Aung Hlaing or torfóttun bekanuni bon gorí rakíyé na, híbar siyasi manúic ókkol ziyólor modé bon gorí rakí de híinore beggúnore eri di fare de torika loina mumikká Borma hóde federal democracy boni aibólla buli NLD r daittor hottún decóittár loi miliyéna mumikká military loi mukabela gorí zaibolla toiyari loibo de híyanor fúañtina Daw Aung San Suu Kyi r 80 bosór din furaibo de íbare yadgari manaiyóna zaibo buliyó Daw Aung San Suu Kyi r fua gura Mister King or torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla bekanuni adamabazi gorí power re kop gorí Daw Aung San Suu Kyi r sáñti manúic ókkolore bekanuni aij foijjonto bon gorí rakí honó ekzonore eri nodedde hálot loina mumikká hítara beggín azad edde eri di fare de torika loi mukabela gorí zaibolla buli NLD r torfóttun decóitta ókkolore aros goijjé, mumikká military loiyó mukabela goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye de NLD r report. Bormar zalem military council or dail loi de héndilla Mogor dail loina Arakan State Sittwe hóde híyanot ekka hommode larái beca beci óiye de íbar modé military side or torfóttun beca beci luksán óiye de híyanor fúañtina héndilla thengari diyano fura diyano luksán gorí faijjé buliyó Mogor daiyar hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina ekka for bútore beca beci hámla goijjé de íbar modé military ókkol beca beci dái giyé goi héndilla kessú zaga ókkolore loi faijjé buli hoi elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla ekka for modé 20anor uore foijjonto fara ókkolottún manúic military ye nelai diyéna zaga híinor modé fulic military ókkol beca beci aní rakíyéna mumikká Mogor dail loi larái gorí zaibolla toiyarit loileyó military ziti faribó de héndilla beca beci dure dahá zar buliyó siyasi daiye elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla Chopru hóde íbar modé China de Bormar military ókkolor kuduruti tel edde gas tuli fare de héndilla project hañsar modé larái solileyó lagatar modé project ínore mumikká military ye ham gorí zaibo buli hoi Min Aung Hlaing or torfóttun elan gorí aileyó Chopru de Sittwe ekka hommode beca beci larái ói aiyé de híyanot héndilla Arakan State or bútore asé de mozlum Rohingya ókkol beci duk far buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjire daittor hottún military zalem loi larái gorí 11an foijjonto cóorore kobza gorí azad gorí faijjé de zaga híinor modé héndilla beca beci Rohingya de Rakhine de oinno fuain ókkolor elómor uore beca beci luksán ókkol ói aiyé de héndilla hálot loina mumikká elómore noiya torika loi forai zaibolla buli mana torika loina 11an azad foijjonto óiye de cóoror modé mumikká elóm forai zaibolla toiyarit loibo de héçe bútore adá kelas lóti cúru gorí héndilla añctho kelas foijjonto mana fanna forai mumikká cíkaiyóna zaibo. Héndilla no kelas de 10 kelas no tákibo. Ar híinore dase mumikká báfa sinta gorí ham goríbar asé buliyó hoiyé. Toitta thaimor modé elómore nubuzibálla de, elómottú maharum noóibolla buli, elómore cíki faribólla buli, héndilla zaga híinor nam dóijje de éçe bútore Búdirong, Maungdo, Paunacue, Caukto, Paukto, Ratirong, Thaintue, Eng, Caungu, héndilla Chapru, Gua cóor iínor modéyo elóm foráibo buliyó hoiyé. Íbar modé Rohingya de oinno koumor fuain de elómore cíki faribálla buli mana torika loi fottí zonore cíkaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.